Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle campingde bir konuyla anlatacağım. Herkes Roblox'ta camping bir otel, story ve camping ekibi biliyordu. Bu videoda onu size göstereceğim. İyi seyirler. Arkadaşlar, bağlantı ne biliyor musunuz? Hotel Story'de 5 kişilik bir aile kapımıza gelmişti. Bir ailelerinde bir çocuk vardı. Herkes öldü ve o çocuk geriye kalan tek kişi oldu. Sonra Camping 1'de o çocuk bir canavara dönüşmüştü. Finalde Mercy o bizi korumaya çalıştığını anlamıştık. En sonunda Camping 2'nin finalinde tüm bağlantılar bulunmuştu. Jake Nolan onun ailesini öldürmüştü. Jake Nolan ve iyi canavarın konuşmaları şunlar olmuştu. Jack Nolan tam bizi öldürüyorken bizim adam geldi. Beni hatırladın mı Nolan? Şöyle dedi. O da şöyle demiştir. Dur bir dakika, sen olsun. Olamaz. 5 kişilik aileden beni şimdi herkesi öldürmeyi başardın. Tebrikler. Ama şimdi sen de öleceksin deyip onu öldürmüştür. Bu bağlantı böyledir. Başka bağlantı videolarının gelmesini istiyorsanız bol bol like atın. Eğer like atmaya devam ederseniz hangi oyunda? Among Us'un da hikayesini size anlatacağım. Hoşça kalın ve bay bay.